E hia mano tāngata kua tautoko i ngā porotēhi puta noa i te motu, ko te kaupapa ko te huringa mai o te kāwanatanga ki te hamahama i a tātou te Māori. I waenganui i te marea hīkoi ā tātou kaikawe kōrero o Te Karere i te rā nei, arā i tēnā rohe, i tēnā rohe. Nā reira, me tīmata ki te rohe o Te Tai Tokerau, arā ki a Hārata Brown, Hārata kei a koe. Ai tēnā koutou e mātakitaki mai nā, kei taku taha i tēnei wā ko Hone Harawira, mema paremata o mua o Te Tai Tokerau, tētahi o ngā mema hoki o Te Kawariki, te hunga tuatahi kia hīkoi mai i te tiriti nei o Kaitaia e hia kē nei ngā tau ki muri. E 40 tau pahure ake nei, ko mātou Rawena. But all of the Maoris on that day all ran away into the shops. You know, e tangi ana au i te mea 40 tau e hīkoi ana mātou, and e ōrite tonu ana te kaupapa. E tāhae ana te kāwanatanga i te mana o tō mātou Tiriti, e whakaiti ana te mana o ā tātou tamariki, e whakakāhoretia ana i tā tātou mana ki te whenua, e hihi ana kia hoko atu ngā mea o Aotearoa ki tāwāhi. E pērā tonu ana. He aha te motuhaketanga o te kaupapa nei ki Kaitaia? He aha i rerekē ai ki ērā atu o ngā pito puta noa i te motu? Oh, ehara i te mea rerekē atu, engari ko tēnei te kāinga o te, o te Kawariki, tēnei te kāinga o mātou o roto o Muriwhenua nei. Tua atu i tērā, ko mātou te, te hīkoi. Kei runga noa atu o Aotearoa, ahakoa ko wai atu e hīkoi ana. Tō karanga ki te kāwanatanga, ki ngā mana nui o te wā e mātakitaki ana i tēnei wā. Ā, tuatahi, kia tūpato. Mēnei whakaarohia ana ka taea e koutou te tāhae i te mana o te Tiriti, me te mana o tō mātou reo, me te mana o tō mātou whenua, he pakanga kei te haere.